his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Tilandiranenso lero pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachinayi pa 11 August. 11 August tsiku limene timachita chaka timakumbukira Clare Woyera uja anayambitsa chipani cha Apuwa Clares. Mawu athu a tsiku la lero Ezekiel 12 ndime yoyamba mpaka 12, uthenga wabwino Mateyo 18 ndime ya 21 mpaka namutu 19 ndime yoyamba. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamenepo Petro adadzafunsa Yesu kuti, Ambuye, kodi m'bale wanga atamandichimwira ndidzamkhululukire kangati? Kodi ndidzachite kufikitsa kasanu n'kawiri? Yesu adamuyankha kuti, kodi ndikuti kasanu n'kawiri kokha ngati? Iyayi, koma mpaka kasanu n'kawiri kuchulukitsa ndi 70. Tsono ufumu wakumwamba tingaufanizire motere. Panali mfumu ina imene idayitanitsa antchito ake kuti ionenso bwino ngongole zawo. Atangoyamba kumene adabwera ndi wantchito wina amene anali ndi ngongole ya ndalama zochuluka kwa basi. Ndiye popeza kuti adasowa chobwezera ngongoleyo, mbuye wake uja adalamula kuti angulitse wantchitoyo pamodzi ndi mkazi wake ndi ana ake ndi zake zonse kuti ngongole ija ibwezedwe. Apo wantchito uja adamugwadira nati, pepani, ndakupembani, lezereni mtima, ndidzakubwezerani ndithu zonse. Mbuye wake uja adamveradi chifundo ndipo adamkhululukira ngongole ija, namlola kuti apite. Koma pamene wantchitoyo ankatuluka, adakumana ndi mmodzi mwa antchito anzake yemwe iye adamkongoza ndalama zochepa. Adamgwira pakhosi mwaukali namuwuza kuti, bweza ngongole yako ija. Apo wantchito anzake uja adadzigwetsa pansi ku mapazi ake nati, pepani, ndakupembani, lezereni mtima, ndidzakubwezerani. Koma iye adakana nakamponyetsa ndende kuti mpaka abweze ndithu ngongoleyo. Antchito anzake ena ataona zimenezi adamva chisoni kwambiri. Adapita kukafotokozera mbuye wawo zonsezo. Tsono mbuye wake adamuyitana namuwuza kuti, wantchito woyipa iwe, ine ndakukhululukira ngongole yonse ija pamene udandidandaulira. Kodi sunayenera kuti iwenso unchitire chifundo wantchito nzako monga ndinakuchitira iwe chifundo? Motero mbuye wake adapsa mtima kwambiri nampereka kuti akamzuze mpaka atabweza ngongole yonse ija. Inunso tu Atate yanga akumwamba adzakuchitani zomwezo aliyense mwa inu akapanda kukhululukira m'bale wake ndi mtima wonse. Yesu atatsiriza kunena mawu amenewa, adachoka ku Galileya nakafika ku dera la Yudeya kutsidya kwa mtsinje wa Yorodani. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tikutero kuti lero ndi chaka cha Clare Woyera. Clare Woyera anabadwa pa 16 July 1194 ndipo adamwalira pa 11 August 1253 kwawo kwa Asizi ku Italy. Tikumukumbukira bwanji Clare Woyera? Iye amadziwika kwambiri kuti anali mnzake wa Francisco Woyera wa kwa Asizi, ndipo awiri tikudziwa ndithu kuti
moyo wawo wa mapemphero, moyo wawo wa umphawi, moyo wawo ufunitsitsa kupereka chuma kwa ovutika amphawi, makamaka kuti apate ufumu wa Mulungu. Ndi umene timaunyadira mpaka na lero. Tikamaona asembe asisteri osiyanasiyana a Franciscani, ayambitsi akuluakulu awo ndi Francisco Woyera komanso Clara Woyera. Mwapadera asisteri athu obindikira the poor Clares. Ma poor Clares, monga mwa dzinalo poor Clare, ndi azimayi asisteri obindikira amene moyo wawo wa mapemphero komanso kutsogoza umphawi uli wapadera umene amapempherera ekleziya, kupempherera dziko lonse lapansi, kubindikira mapemphero ndi cholinga chakuti tilandire madalitso osiyanasiyana, Mulungu atiteteze kuzoopsa zosiyanasiyana, ndipo tiziwathokoza azimayi amenewa, ndipo tiziwathokoza asisteri amenewa chifukwa cha mapemphero awo. Koposaposa pamene lero tikunyadira nkhoso yawo Clara Woyera. Chabwino, moyo wa Clara Woyera sikuti kungoyimirira asisteri okhawa ayi. Moyo wa Clara Woyera ukutikumbutsa tonse ngati akhristu, tonse ngati anthu akufuna kwabwino kuti inde dziko lapansi ndi limenelo tikuchita zinthu zosiyanasiyana, monga mawu aja nkhani ya abwenzi a Ambuye Yesu, Marita, Mariya, Lazaro. Pamene anakayendera Ambuye Yesu, Mariya wakhazikika kumapazi a Ambuye Yesu kucheza nawo. Marita ali bize kugwira ntchito. Ambuye ananena akupanga chinthu chofunika ndi Mariya, ndipo chimenecho munthu sangamulande. Mwa Clara Woyera tikuona chimodzimodzi kuti sitikunena kuti tikhale amanjalende, sitikuti tikhale osagwira ntchito, osathamanga-thamanga ayi. Koma in the midst of our business, whatever thing that is making us busy, let's try to create space to avail ourselves in the presence of God. Tiyesetse kubalansa moyo wathu, kuyesetsa ndithu kuti moyo wathu ukhale wogwira ntchito nzoonadi, wothamanga-thamanga, action oriented, action. Komanso moyo wa mapemphero, moyo wowerenga Baibulo, moyo omvetsera mawu a Mulungu, moyo wopemphera kucheza ndi Mulungu. Clara Woyera atithandize kuti tikhale anthu okonda kupemphera kawirikawiri, komanso tikhale anthu a mtima ofunitsitsa kusamala amphawi osauka. Mawu athu atsiku la lero akutsindika nkhani ya kukhululuka, forgiveness. Akupereka fanizo Ambuye athu Yesu Khristu, munthu ali ndi ngongole, wachonderera bwinobwino, wakapempha kwa Bwana, ndikhululukireni, amkhululukira. Kukumana ndi nzake ali ngongole yake, hey kuno tabweza ndalama zanga zija, hema kuti mwakuti. Sanalakwitse kukumbutsa ngongole yake, koma wayiwala kuti iye yemweyo anakagwira mbendera, anakapempha kuti amkhululukire, koma akukanika kukhululukira anzake. Khalidwe loyipa, khalidwe limene sitikuyenera kukhala nalo tonse. Ndipo pamene tikutsindika zakuti tizipemphera, kupemphera kumatithandiza kuti nthomazi yathu, chikhulupiriro chathu chikhale cholimba, chotikumbutsanso kuti pamene ndalakwira munthu wina, ndalakwiranso Mulungu, ndipo ndampepesa munthu uja, ndiponso ndapita kukalapa, ndalandira sakramenti lakulapa. Kodi ngati anthu ena amene iwo ndi amenenso andilakwira, ndili wokonzeka kuwakhululukira? Anthu ambiri tikuyenda ndi mitolo ya maudani m'mitima mwathu. Tikukhala ngati taseza matumba a 50 kg mwina awiri kumene, koma onsewo tapakiramo miyala, katapakiramo misomali, tapakiramo matabwa, tapakiramo chani, zonsezo kuyimirira maudani amene tili nawo. Kumangudabwa munthu kupuma mwawefuwefu, munthu ali ndi befu, nkhani yake akungokumbukira zoyipa zimene ena anamuchitira. Ndikumakanika kuti alankhule nawo kumene amene adayambana nawo aja. Kukhululukatu tikati tiunike mozama,
kukhululuka. Tipereke chitsanzo cha chingwe chimene tamanga muja timati ndindi. Chili pamodzimodzi chonchi. Koma tikufuna kuti tichimasule, chikhululuke, tichikhulule, chikhaleno bwinobwino, tigwiritse ntchito moyenerera. Ndiye tizikuganizira mtima wathu kuti pamene tikukanitsitsa kukhululukira ena, timakhala ngati mwa ife mwadzaza chindindi china chake, mwa ife muli china chake chimene chili cholemera kwambiri, chimene ife tikukanika kuti tivomere, inde timva ululu, tivomere kuchikhulula chimene chija pang'ono mudzaona kuti munthu mtima nkutani ndi kupepuka. Tili ndi zinthu zambiri pa dziko lapansi zimapezeka kuti zikutimvetsa chisoni chifukwa anthu akukanika kukhululukirana. Timapezeka kuti anthu pachibale kumene aja ndi achimwene yawo, aja ndi achimwali yawo, bandi idagawana zida. Banja lija mpaka natu akafika kwa DC, bandi idagawana zida. Kwaya ija zinkaenda pano atani zidavuta, bandi idagawana zida. Kuti zatani kuti bandi ija bwinobwino anthu aja ankayimbira limodzi zikutere, bandi idagawana zida. Nkhani yake kukanika kukhululukira ena. Mwina ulopena kuona kuti chabwino zandivuta, ndibwererane ndi nzanga uja, ndikhalenso pamodzi, tipange izi bwinobwino. Koma manyazi kapena kuti olo enafe tikutchinga kuti zathu chasabwereso, kukanika kukhululuka, forgiveness. Akutipanga challenge lero Ambuye Yesu. Kodi ndife wokonzeka kukhululukira anzathu 77 times mopanda molekeza? Are we ready to forgive others? Tikaona abale ndi alongo okondeka, mukukhululuka muli ubwino wambiri kupambana mu kusakhululuka. Pakukhululukira ena timadzipatsa mtendere wa mumtima. Pakukhululukira ena timalalikanso uthenga wabwino onena kuti Mulungu amafunadi kuti tonse tikhale amodzi. Pakukhululuka zimatithandiza kuti anthu tikhale oyanjana, anthu tikhale oyenda limodzi, anthu tikhale oonadi kuti tonsefe tidzichepetse ndife anthu. Ndipo munthu salakwira mtengo, timatero pachichewa, munthu amalakwira munthu nzake. Ndipo monga timapemphera nthawi zonse, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu, do we forgive our enemies from deep down our hearts? Ndiye nkhani ndi imeneyo Clare Woyera uyu akutikumbutsa. Tizipempherani akuluakulu. Dziko lapansi lidzatipatsa zokhoma, zokhumudwitsa zosiyanasiyana. Dziko lapansi lidzatipatsa anthu amene ali ndi ngongole zathu. Dziko lapansi lidzatipatsa anthu amene iwonso atikongoza ifeyo ndalama zawo. Dziko lapansi lidzatipatsa anthu amene ali ndi zina zake zathu, ifenso tili nazo zawo. Koma pofuna mtendere, ndife wokonzeka bwanji kuti pamene tapempha ena atikhululukire nanga ifeyo? Ndife wokonzeka bwanji kuti enanso tiwalole ifeyo tatani kodi tikhululukire? Pamene tikukhululukirana tikuyenera kumvetsanso bwino, sitikunena kuti kungopanga zinthu motayirira kuti basi zingokhala choncho mwakuti osamuthandiza munthu ayi. Tikhale anthu othandizana. Kani pazachumazi ngongole, kodi ndi zinthu zina zimene tikuyenera kumuthandiza anzathu, anatilakwira, ali ndi makhalidwe osakhala bwino, ena oyipa, ali ndi zina zake. Pamene tikukhululukira tikhale ndi mtima wozana zoona kuti uyesetse m'bale wanga kuti upewe izizi, utamayesetsa kupanga izi. Takhululukirana, tayanjana bwinobwino, ndipo Mulungu naye amakondwa kutiona tonse tikuyendera limodzi ngati ana a banja limodzi. Clare Woyera tipempherere tonse kukhala anthu okonda umphawi wa Chikhristu wauzimu, kukhala anthu ofunitsitsa kuyeretsa mitima yathu, kukhala anthu okonda moyo wobindikira pena ndi kupemphera kwa Mulungu, komanso kuti mapemphero atithandize kutipatsa mtima wokhululuka monga Mulungu amatikhululukira. Tipitirize kupemphera nthawi zonse kuti mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Amen.
Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love